Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kepaîkeu zie 27 kum 2023, naimik mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai ra de lei. North East Manipur State ge peting ketip ne zat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ting kakge, Indiaram gu turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne CBIme du ze kemat ra hangge rang gaibe lam ge chunane Manipur State ge zat kena kakeleube ze pelane tesi ze du ibi de lei kane leu ze du Manipur State ge ze kakeleube ting ge Indiaram gu turambe ki dilangbe ki Supreme Court ne CBIme du kemat ra ge rang gaibe lam ge Manipur State ge kakebuakbe gu ze trial ze Assam State Guwahati ge High Court gene tew gu lei ze Supreme Courtme ne rangchi chiak kai de lei. Zai chunane chige Supreme Courtme ne rang gaibe besai sui ze chigene trial High Court gene tew dezaine chauchau gume ne sia mei zai chauchau gume ze CBIme ne kematbe mei chime ramme je online gene pesh tew gu lei ze sa zai chirun mak ze Supreme Court Indiaram ge turambe ki dilangbe ki ne CBIme du du case gu zai special judge hangge du kelang kelu ra hangge du penui ne rangchi gai de lei. Chunane Manipur State ge kakebuakbe lam ge CBIme ne kakematme ramme je Guwahati High Court gene trial ze tew gu lei ze sa lei. North East Assam State Umrangso ge nzimai kepaîkeu zie 26 kum 2023 kam mai ge chi Lungka area ge ze gari kedibe dumper benai gari poine motorcycle, bike kat ze gi hedau ze accident tew de lei ze sa lei. Zai chige dumper kedibe benai gari poine bike kat ze gi kahedaube gene bike kat chube peu mina hangna zane penai keringbe je ga gai di de lei ze sa zai chi dumper kakereipeu zane pak ti de lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai ze chi gari poine kakereibe peu, motorcycle kakereipeu, penai keringbe ga gai dibe peu kena zane Umrangso gene Langkame tat kau lei ze sa zai chi dumper kedibe ze Langka gene Umrangso mpi wangbe gene kat ze gi hedau de lei ze sa lei. Zai chige motorcycle ze chi dumper gari kedibe ne gi gai lu ze dumper kakereibe peu driver zane pak ti de lei ze sa lei. Kane leu se du kilometer 19 gumbe ria gene pa pak ti leu se du pe gu gari benai pechu ze du nîm dai ni de lei ze acheu de lei. Indiaram ge chuna tingkak gene mobile tei kachime phone users zai mobile users kachime mina 3,74,004me tei kachime lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Indiaram gu population pelane Indiaram ge ziemmena lung ze bamme crore 140 ge ze chunage phone teime zai mobile tei ze users zai chirun mak ze active be mina crore 114me chuna ting ge lamui lei ze sa lei. Indiaram ge aigumbe ria ze chunage lungtu chu dibe sai sui ze mobile ze du tei kau du ki kesang di de lei ze sa lei. Anui ram de India kedei ge Gadar 2 film release tewbe ze du mâti mak rei de lei zai Gadar 2 film ne chuna ria kechangbe kechak rangkâng total collection tew wangchang nibe crore 419 collection tew wangchang de lei ze sa lei. Zai aize Gadar 2 film ze anui ram de India kedei sau ze hela hela country zai hela hela kedeime du aize screen ze teilia ze lamui lei ze sa zai kechak rangkâng ze du hela country gene du wangchi mak zie zai keki ze wang ze lamui lei ze sa lei. Zai marasam paume ne pau gai ze aize Gadar 2 film ze anui ram de India kedei ge Hindi film ruage dilangbe pakechumbe ge du bam ra hangge nnum gai de lei ze sa zai aize Gadar 2 film ze du kechak rangkâng keki ze collection tew ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Indiaram ge hingeu hia hiabe ge hiachilangbe peu zai pe ba ranchilangbe peu Neeraj Chopra tat tibe Olympic ge du pa ne Indiaramme zi tew ndi gai zai Indiaram mengeu tew ndi gai lu ze pe zi du tew ndi gaibe peu de lei. Chunage pa chi hingeu hia hiabe ge sau mak le sui ze practice tew tat ze bambe sai sui ze pa kecham kechambe Olympic zai kecham kechambe tournament ramme ge du pechu nta ra hangge ngau ze pa dui tat ze lamui rei de lei. Zai chunage Neeraj Chopra ne Paris Olympic hangge pa ne qualify tew lu ze final ge hangchang kakedai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che Neeraj Chopra ne World Athletics Championship ge du meter 88.77 pai gai lu ze pe zi di du tew ndi gai kakdai gu de lei. Neeraj Chopra chuna Paris Olympic hangge qualified tibe sai sui ze pa tingnai mipui nsangne chi Paris Olympic hangge du pa practice ze tewtat che lamui lei ze sa lei. Ndamai ge Indiaram ge pebâm kecham kechamme bam ge gari accident tewbe gene ziemmena kekieme penui keringbe ze ga kai di de lei. Kerala Wayanad ge du gari jeep accident tewbe gene mina hangtesetme penui keringbe ze ga kai di de lei ze acheu zai chige mina hangtesetme penui keringbe ga kai dibe ge ze mpuimi ne kie de lei ze sa lei. Zai chirun mak che Bihar ge du nggeuki kung ge Scorpio gari pat lu ze brake fail dibe gene nggeuki ge kiekeu gai lu ze penui penui gene mina hangserukme penui keringbe ze ga gai di de lei ze sa lei. Zai chirun mak che Nepal ge du Rajasthan ge hera ze nnum tew kakesangme ramme bus gari kedibe accident tewbe gene mina hangserukme penui keringbe ze ga kai di de lei ze sa lei. Zai chige mina hangserukme penui keringbe ga kai dibe gene pepui pepeu zai pena kum sekui kau ze du chigene pa keringbe ze ga kai di de lei ze acheu zai mina hangkereu sekuime kahezam de lei ze sa lei Nepal ge ze. Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi BRICS Sammelan meeting hangge tat lu ze, BRICS Sammelan meeting ze South Africa gene tewluai gai lu ze Greece kedei tat dai zai Greece kedei ge du program bambe ze tewluai gai lu ze nzimai tingnai mipui ge Indiaram gu capital Delhi ge wangchang gai de lei. Zai Delhi ge wangchang gai lu ze ISROme ramme ze Bengaluru gene pa ne ngau hedau gai nei bambe ziegene Bengalurume pa direct chengkeu de lei. Zai Bengaluru ge chi ISROme ramme ze ngau hedau gaibe lu ge pa ne hesam sabe ze minute 45 riagum ze pa ne hesam sa gai de lei. Zai chige sam sa gaibe lu ge pa ne kedi kedibe ramme du elan tew gai de lei. Chandrayaan 3 landing tewbe bam ze Shiv Shakti ji ne teita tew gu lei ze sa zai tettibe tingkum kum 2019 kum ge Chandrayaan 2 launch tew gai lu ze crash tibe bam du ze Tiranga ji ne teita tew gu lei ze sa zai kapaîkeu zi 23 mai dezaine pa tingkum sangne National Space Day teleu gu lei ze sa lei. Anui haimena ai che chi ra, chunane Indiaram ge pa tingkum sangne kapaîkeu zi 23 mai dezaine National Space Day teleu gu lei ze Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa nchi chiak kai de lei. Pelam zane chibe mai ge Indiaram gu Chandrayaan 3 ze keu South Pole ge hangchang gai lu ze success landing tew ze petâ pengeu rabe tewpui gai bibe ziegene tingnai mipui du ze chi ze bam ra hangge pa ne National Space Day ze teleu ra hangge chige elan tew gai de lei. Zai chirun mak che Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi chige Bengaluru ge ngkeu chang gai lu ze ISROme ram ze, zai scientistme kedi kedime machi kemeume ram ze ngau hedau gaibe lu ge pesui du zu sia di de lei ze sa zai chirun mak che PM Narendra Modi ne sa ze, I hela countryme bam ze bam leu se du, nangnui chu de I pehî pelon sangne ge ngau hedau ra runne ning ze bam de lei ze sa zai pesui du sia di de lei ze sa lei. Zai nzimai tingnai mipui ge Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne aize Chandrayaan 3 landing tewbe bam zai Chandrayaan 2 crash dibe bam zai Chandrayaan 3 success landing tewbe mai du ze ngkau kau tew ra meibe ze anui haimena chi ra nangbe ziegene paulia gai de lei. Mai kapaîkeu zi 27 kum 2023, naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Pi gai zai ngking gai nimbe ze tuâ de lei.